Salasatun la tustajabu da'watuhum, telu dengan ndeq tekanggoq doen isiq Allah. Araq telu dengan saq ndeq neq teistijabahan doen. Telu dengan saq ndeq neq tekabulan doen isiq Allah. Mbe saq telu nike? Man kana fi qalbihi hasadun lil muslimin. Dengan saq araq eleq atene telu ate tipaq batur semeton jarin saq pade Islam. Maraq base kasar neq kowok beweh ndeq tekanggoq doen isiq Allah Taala. Lamun tekembe, lamun anyaman sifat hasad. Sampailah pengajian kita pada kesempatan niki, faslun fit takhliyati wat tahliyah. Eleq bulan saq wah liwat, ye pengajian tendah. Tiang pelungguh wajib hukumnya yang namanya takhliyah. Wajib hukumnya namanya tahliyah. Ndaq deparan sembahyang doang kewajiban tejari panjak Allah Taala. Ndeq sebatas sembahyang kewajiban. Araq kewajiban saq lain teparan aran takhliyah. Tepetelang kita sunyikan dari hati pikiran tiang pelungguh sifat-sifat tercela. Wajib hukumnya. Namanya takhliyah. Menghiasi hati pikiran dengan sifat-sifat terpuji seperti tawakal, seperti sabar, seperti mahabbah, wajib juga hukumnya. Namanya tahliyah. Araq pakai ha, araq pakai kho. Ha, ye to beda. Lamun pakai ha, saq bagus-bagus sit hiasan ate angen pikiran. Lamun kadu kho, takhliyah, wajib kosongan ate angen leman sifat-sifat tercela. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wah araq leq Al-Qur'an. Ye pun kewajiban wasilah. Qad aflaha man zakkaha, beruntung dengan saq zakkaha, dengan saq amalan aran tahliyah. Beruntunglah dengan-dengan saq jarian ate angen pikiran isiq tahliyah. Beruntunglah dengan-dengan saq zakkaha, sucian, bersihan, hiasi ate angen isiq sifat-sifat terpuji. Wa qad khaba man dassaha, rugin dengan saq kotori ate angen pikiran isiq sifat-sifat tercela. Leman ayat nike, maka hukumnya wajib menghilangkan eleq ate angen pikiran sifat-sifat saq lenge. Maraq hasad, maraq pamer, maraq pelit, maraq sombong, maraq telu ate, maraq gedek, maraq sili, maraq berugung, selapuq nike sifat-sifat tercela. Ndaq naraq eleq ate angen. Selanjutnya mangkin adalah fa ammal hasadu, fa haqiqatuhu an yakraha ni'matallahi ta'ala ala akhihi. Saq teparan hasad eno adalah orang yang tidak suka kepada nikmat-nikmat yang telah Allah berikan kepada saudaranya. Ye kenen hasad. Telu ate base ite. Mbe saq teparan telu ate? Telu atean te, irian te nikmat-nikmat saq araq eleq semeton jari keluarge tetanggen, sementare saq ican nikmat no adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, fayuhibbu zawalaha anhu. Entan bekemeleq adeq nikmat no telang, ndaq bae araq sekediq-kediq masih eleq batur, eleq semeton jari. Ie saq ndeq kanggo. Ie aran hasad. Laguq apabile ente mele solahan hebatan malik kance semeton jari, ie aran gibetoh. Solah neno jaq. Telu ate ente memang, laguq telu ate ente no ndeqne sampe mele boye batur sengsare. Laguq kemeleq adalah adeq hebatan, adeq sugihan, adeq atasan jabatan kance batur. Ah, bagus seno jaq. Ndeq naran hasad. Laguq ghibthah ni teparan. Solah nene. Batur besenine sekeq ndeq telu ate, ah, telu ite ni kan. Batur telu ni, ah, ite empat. Nah, menolah kire-kire. Araq batur nyumbang 1 jute, ape nini? Oh, ite 2 jute. Dengah neq batur 2 jute, mele 5 jute. Namanya ghibthah aran nike. Nggih, solah. Dengah neq araq batur nyumbang, ape aran ni? Papin belok. Pire meter? 2 meter. Ah, ite jaq lime wah. Solah nene. Ndeq naran hasad. Ghibthah aran. Saq ndeq kanggo no, eleq ate angen pikiran nike, melen boye batur sengsare. Ie aran hasad. Mele boye batur sugih, mele kaya raya punya jabatan, laguq ite mele atasan. Itu tidak namanya hasad. Nauzubillah. Nah, jadi itulah bahayanya namanya hasad. Jari hasad nike wajib tepetelang leman ate ente. Wa huwa min qabihil khisali wa la yumkinu qat'u maddatihi minal batin bil kulliyati illa bisuluki tariqit tasawuf. No. Ndeq niniq telang leman ate angen pikiran sifat-sifat hasad nike kecuali dengan cara bisuluki tariqit tasawuf, harus tebertarekat. Harus teikuti ajaran tasawuf, baruq bau telang searan penyakit hasad eleq aten tiang pelungguh sami. Rajin tesembahyang, rajin tebace Quran, laguq ndeq nuah beguru ilmu tasawuf, ndeq nuah beguru ilmu tarekat, sengke. Jari, pelungguh harus bedakan antara pekih dengan tasawuf. Pelungguh ndaq tepadean antara pekih kance tasawuf, bede-bede. Ndaq tebedean antara tarekat kance syariat, bede selapuq nike. Lamun pekih no, lamun syariat nike khusus jagaq, pelihara, rawat zahir. Lamun tarekat nike, ilmu tasawuf nike khusus ie jagaq, ie pelihara, ie rawat batin. Beda-beda. Jangan pelungguh samakan. Contoh-contoh mangkin. Sering tiang sampaikan contoh niki. Ime tebakat siq tain manuk. Ime tebakat siq peneq. Ime niki baruq neq suci, baruq neq tebersih, harus tebesoq isiq aiq. Sai ajah te? Syariat. Sai ajah? Pekih. Mbe tot tajah? Teparan aran bab najis. Ime tebakat siq peneq, ie aran bakat isiq najis mutawassithah. Berembe tante tebersihan? Harus sayalanul ma, adeq ngalir aiq, ngelek aiq eleq ime teno, ibu-ibu. Ime pelungguh bakat siq peneq, but tebuk neleq aiq ember, but tebuk neleq aiq besoq ime, najis milu aiq eno. Sai ajah temaraq nike? Itulah namanya syariat. Pelungguh meneq ape siq neq suci bersih? Aiq. Ime saq wah bakat siq peneq, tain manuk baruq, ape siq neq suci bersih? Aiq. Bacean istighfar 1000 kali. Bacean Yasin 44 kali. Ndeq niniq suci ime saq wah bakat siq tain peneq ni. Karena ie uni tajah isiq syariat, isiq pekih adalah baruq suci harus tealiran aiq. Selapuq model najis nike baruq suci bersih apabile ngalir aiq. Atau leq aiq saq ngelek, aiq saq beleq meno. Lamun aiq ndeq ngelek, ndeq maraq leq keran eno, nggih, maraq aiq besoq ime, maraq aiq ember kodeq, ndeq cukup due kullah, ie tot tebuk ime, najis selapuq aiq eno. Nah, hati-hati. Nggih. Misal pelungguh tatkale nyengke sikir, tatkale nyengke roah, tatkale te nyengke ngandang, tatkale te nyengke benasi, kan besoq te ime te. Nah, ime nike misal, ime ne misal bu araq leq jerawat tekiq-tekiq te jerawat temen. Bu araq neket leq ime no sekediq daraq. But tebuk ni leq aiq besoq ime, najis jarin aiq eno. Atau ndeq tai bejerawat, bedaraq, apa kira-kira bejerawat? Ha, bedaraq. Budun, araq sang budunnya. Sekainan, lainan. Saq najis lah. Mungkin bedaraq jage kemeneq, kentok jage. Bedaraq jage gigi, menoq-menoq ni gigi, bedaraq gigi, deket leq ime. Apapun model daraq, neq daraq ime, neq daraq jerawat, neq daraq gigi, daraq apa-apa, bu araq sekecet, madeq leq ime, bu tebuk kentu leq aiq besoq ime, maka najislah aiq besoq ime nike. Karena najis mutawassitoh nike, care ente besoq adeq aiq ngelek, maraq leq keran, ngelek, meno aman. Nggih, nah jari hati-hati. Atau tatkala pelungguh uwah tegel sandal te. Sementare sandal te nike macem wah lain pusing-pusing. Wah ticaq apah jage, bu tegel te sandal te no misal, bu ime te basaq atau sandal te basaq. Ime te ni wah tais. Ye wah tais ime, bareh tebuk te leq besoq ime, tetep penjari najis. Karena entan te besoq najis mutawassitoh no harus aiq ngelek. Ibu-ibu pelungguh beli empaq. Kan araq daraq empaq nggih. Pelungguh-pelungguh beli daging jangan. Araq daraqan. Ni jangan. Ni empaq ni manuk. Araq daraqan. Nah, apabila empaq nike mangkin bu pelungguh tebuk ni leq ember, tebuk ni leq bak, tebuk ni leq gensoran, tebuk ni leq panci, tebuk ni leq sogon, bu tebuk me meno, padahal daraqan masih araq. Tebuk ke meno, selapuq jari najis. Sogon no jari najis, empaq jari najis, selapuq jari najis. Berembe tan te besoq ni ibu-ibu, leq keran toq besoq. Paling aman, bukaq keran, bu besoq empaq no. Baru tebuk maraq nike. Ye care paling aman. Meno endah apabila te besoq daging atau besoq empaq, apabila kurang aiq tadah, berembe te care, poloq empaq no juluq, poloq daging no juluq, baruq datengan aiq. Ye care nike. Ha, apabila ndeq bedoe keran, atau aiq terbatas, care ente besoqn adalah poloq empaq no juluq. Poloq jangan saq bedaraq no juluq, eleq ember, eleq panci, eleq gensoran, poloqn. Ye tuah poloqn, baruq sedokan aiq, sebur meno. Malik angkat, angkat, angkat. Poloq ni leq ember saq kosong malik. Poloq ni leq bak saq kosong, karena masih beq siq daraq nene kan. Angkat, poloq ni leq taoq saq lain. Malik sedokan aiq, meno doang sampin bersih. Engkah beaq berue daraq. Iye care dengan besoq najis mutawassitoh. Maraq model daraq, maraq model peneq, maraq model kotoran, kotoran bembeq jage pade hukum. Tain bembeq pade hukum kance tiang pelungguh pade no. Ndaq tebede. Tain sampi pade entan najis kance tiang pelungguh pade entan najis no. Lamun dengan toaq laeq unit juluq silaq leman araq tejual semen. Ape sin lul tanuq tain sampi? Sebur tain sampi meno. Dengan toaq laeq wah aran. Maklum, leman araq pengajian jage laeq nike. Leman araq madurasah. Leman araq ustad, leman araq kiai, mase-mase nike. Sehingge ape sabun boye, ape sabun anu, ye sin gawe. Berembe hukumnya? Lamun ndeq naoq, uli temaap. Aran dengan ndeq naoq, ye toq lebih jari dengan bodo no. Araq doang lebih, hebat tiang pelungguh. Ndeq naoq, oh, dengan ndeq naoq silaq. Tuan guru ndeqman lueq waktu nike. Ustad-ustad langka. Di zaman tiang sanawiyah doang jamaah sami. Ya Allah, sengke tepite ustad no. Sekedar temodal-modal ila hadratin Nabi, laku tu waktu no. Enggak ada modal. Ila hadratin Nabi. Enggak modal teno. Bareh doe enggak jari modal, pokok saraq maot-maot teno. Sakaratil maut, maut, Pak. Laku tu anu. Karena keadaan. Oh, lamun mangkin ya alhamdulillah. Wa syukrulillah, bilang dusun, bilang dasan, alhamdulillah araq doang pondok pesantren. Araq doang ustad, araq doang tuan guru, uli aman. Nggih, alhamdulillah. Nah, nika jamaah sami. Nikalah bukti perbandingan antara pekih kance tasawuf. Contoh, apabila ime tebakat siq najis, ndeqn bau temones, ndeqn bau suci isiq istighfar 1000 kali, harus kadu aiq. Mangkin, lamun aten tenajis, eleq aten teno hasad, hasad no ye aran najis batin. Takabur, sombong, ye aran najis batin. Aten berarti najis no. Araq ujub, bengaqan diriq, paran diriq doang. Najis aten. Nggih. Ada namanya, apa endah, contoh misal, pelit. Nah, pelit nu endah najis batin. Aten tenajis jamaah sami. Apa siq tesucian? Ndeq tao sucian aten ti siq aiq. Nggih. Ndeq tao sucian aten ti siq aiq. Ndak bisa. Hanya bisa disucikan, dibersihkan dengan istighfar, dengan zikir, astagfirullahalazim. Bersih najis batin saq araq eleq aten tenu. Nikilah gambaran perbedaan yang namanya syariat dengan tarekat atau pekih dengan tasawuf. Begitu dia. Nggih, ye kenen basen Imam Sayyid Amin Al-Kurdi, "Wala yumkinu qat'u maddatihi minal batin bil kulliyati." Ndeqn mungkin tepetelang selapuq penyebab-penyebab penyakit-penyakit saq araq eleq batin dengan sebab hasad nu bil kulliyah, secara keseluruhan ndeqn bau telang. Illa bisuluki tariqit tasawuf, kecuali lamun tuah berajah ilmu tasawuf, mbe tajah leq ilmu tasawuf, petelang hasad saq araq eleq aten, di antaren adalah astagfirullahalazim, istighfaran aten tene 5000 kali. Nggih, lima kali astagfirullahalazim wa atubu ilaih, astagfirullahalazim wa atubu ilaih. 5000 kali. Terserah pire bulan, pire minggu bu pelungguh selesai. Andene 2 tahun, ndeq kembe-kembe ketimbangan ndeq. Andene bau sekali tokol, jaq alangkah hebatnya, alangkah mulianya. Anu lagi, nah, betan lap, betan lap ibu-ibu, Pak Kepala numpah kupi nike. Bu piaqan malik ndaq lap doang jauq ya. Nggih, aran angin nike. Bismillah. Ya dah. Atau geser sekediq, niki kita pelinggih, ha. Ya. Kita lanjut nggih. Nah, jadi bahwa hasad selapuq penyakit saq araq eleq ate, selapuq najis-najis batin nike isiq tesucian, bersihan adalah dengan zikrullah. Enget tipaq Allah. Nah, pertanyaannya, berembe tan teenget tipaq Allah? Sengke berat aten teno tao enget tipaq Allah, lamun ndeqman tebersihan. Lamun ndeqman tesucian. Napi siq tesucian, napi siq tebersihan, itulah namanya beristighfar. Istighfaran, ate angen tenike saq wah hasad. Saq lueq laloq tan dengki, lueq laloq tan takabur, lueq laloq tan sombong. No. Itulah caranya yang diajarkan dalam ilmu tasawuf. Nah, lamun wah bersih, lamun wah tebersihan, lamun wah tesucian isiq istighfar, barulah dia akan bisa mengingat Allah. Saq enget Allah no aten. Sengke jamaah. Iya saq sengke. Enget Allah kadu ucapan gampang. Bayi-bayi, bije-bije pelungguh taun, astagfirullah, la ilaha illallah, gampang enget Allah siq ucapan. Saq sengke adalah enget Allah isiq ate. Ate te saq enget tipaq Allah nikelah, iyelah saq bau bersihan, sucian sifat-sifat hasad saq araq eleq ate angen tiang pelungguh sami. Karena sifat hasad nike bahaye, ie but kewajiban isiq Deside Nabi, tewajiban isiq Deside Allah eleq ayat yang sudah tiang bacakan tadi. Pelungguh tiang diceritakan oleh Deside Nabi bahaye laloq saq aran hasad no. Ie but tewajiban petelang leq ate. Napi bahayanya? Dijelaskan oleh Nabi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-hasadu ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hataba." Iyyaka wal hasada, wajib tejaoqan diriq, jaoqan ate angen leman sipat hasad, dengki, iri, telu ate. Soal saq aran hasad nike ya'kulul hasanat. Neq kaken, neq sembih selapuq kebaikan-kebaikan amal ibadah saq wah tegaweq. Sai jari tukang kaken? Hasad. Kama ta'kulun narul hataba. Teibaratan isiq Deside Nabi maraq api saq kaken lolon kayu. Atau maraq rokoq pelungguh. Me ekit sekedi-sekedi bubih. Ni terase bih sebungkus dua bungkus. Sebeleq-beleq lolon kayu, lamun araq apin, sekediq ekit, ekit tebih lemaq. Serajin-rajin pelungguh beribadah, selueq-lueq sedekah pelungguh, laguq masih aten teno hasad, bih amal ibadah teno lemaq. Dari itulah tiang pelungguh tewajiban isiq Allah petelang hasad teno. Mbe taon hasad ime? Ndeq. Mbe taon hasad naen? Ndeq. Taon hasad teno eleq ate. Petelang sipat hasad nike. Berembe tante petelang sipat hasad? Istighfaran ate teno. Astagfirullahalazim wa atubu ilaih. Beloq laloq mane-mane astagfirullah. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Niatan tipaq aten istighfar. Kan tiang pelungguh Bapak Ibu, bace istighfar laguq sekedar ucapan doang. Sekedar sorong isiq emboq. Apa arti astagfirullah? Neneq kaji-kaji tunas ampun maaf. Laguq ndeq wah menongkat leq aten. Astagfirullah doang. Astagfirullahalazim, astagfirullah. Ie aran uni tesorong siq emboq, kaset ceket lamun maraq meno jaq. Ha, radio penter, HP lebih penter. Lamun sekedar astagfirullahalazim. Meni, sudah sering berapa kali tiang sampaikan. Laguq mudah-mudahan ndaq lupa. Kesimpulan, ape saq teucap, ape saq tegaweq isiq awak tene, baruq bernilai ibadah lamun teawali isiq aten. Pelungguh berucap, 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 baruq bernilai ibadah apabila ne teawali tebarengi isiq ate. Pelungguh besedekah, pelungguh bezakat, pelungguh beramal, apat beramal, ya imet lah. Masa biwih te beramal? Imet beramal, adeq teawali isiq ate. Baruq bernilai ibadah, baruq ne sah, baruq teterima isiq Allah. Pelungguh besoq mue, baruq bernilai jari ibadah apabila pelungguh awalin isiq ate, awalin isiq niat. Pelungguh sembahyang, pelungguh rukuk, pelungguh sujud, baruq bernilai ibadah apabila teawalin isiq ate. Nuh care molah sila. Pelungguh melinggih leq masjid, baruq jari ibadah lamun teawali isiq ate. Ape unin ate ente? Awak tetokol eleq masjid, zahir temelinggih eleq masjid, laguq ate ente kene sengaje ke iktikaf. Sengaje ke gaweq dengah pengajian. Ke dengah ke piringan manik Allah. Ie unin ate. Pelungguh benasi, pelungguh menem aiq, baruq jari ibadah apabila teawali isiq ate. Biwih teinem aiq, biwih tekelor nasi, ime tedemak aiq, ime demak nasi, neq jari ibadah doang apabila teawali isiq ate. Nah, nidakar astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Jaker empak biwih temisah. Laguq ate ndeq wah bai milu. Tidak akan ada nilainya di sisi Allah, kecuali lamun tebaruq-baruq berajah. Udah araq baruq berajah sila. Pokok-pokok saq mele gaweq no aneh. Nggih. Nah, Meno endah pelungguh tatkala sujud, niat tenu untuk sujud. Sai-sai nyengke neq sujud, niat nenu saq araq eleq ate nenu adalah seren ambun karpet nenu. Batal sembahyang, ndeq sah. Atau dengan neq rukuq menontan ibu-ibu. Rukuq meno laguq ndeq niatan rukuq. Niat saq araq eleq aten adalah neq tedok paq kepale saq araq leq mudi. Kepale atau sai ruen uni nangan nan. Nah, mauq mendok menontan, batal sembahyang. Itulah hikmahnya, perlunya, wajibnya mengetahui, memahami batiniah tiang pelungguh. Araq dengan leq dalem sembahyang, Allahu Akbar. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ruku, sujud. Ndeqman tutu sembahyang, ape unin aten? Lamun neq ujanan, yaq engkah sembahyang. Padahal ndeqn ujan, wah batal sembahyang. Ha. Pelungguh menyengken sembahyang, pelungguh menyengken tenganjeng, pelungguh menyengken teruku, laguq aten tenu ape unin? Lamun neq ujanan, yaq kelalo bau popoqan. Batal sembahyang tenu. Ha. Itulah bahayanya yang namanya ate. Innal kalama lafil fuadi wa innama ju'ilal lisanu alaihi dalila. Unin dengan ngaji nahwu sarep. Hakikat ucapan nu mestin berasal leman ate. Cuma tatkala ucapan nu hanyalah sebagai bukti doang. Mbe taoqn bekadu no, khusus bab talak, bab seang. Ate nu 1000 kali kene seang. Laguq ndeqman ucapan siq biwih, ndeqman jatuh papah nu. Nggih. Taoq ndeq jatuh, ape saq uni leq aten teno, seang kance puase. Wah kelapah tutu inaq, wah polak doang puase kenani. Ya, wah berajat-berajat, wah bukaq-bukaq ne. Rukuk siq serin ngodot. Wah bukaq-bukaq ne es krim meno melet laloq. Wah angen 100% mele polak puase. Selame ndeqman tonon, ndeqman batal puase. Ha, kan? Aran julu tak sekeq julu. Nah, langit. Nah. Ya, pengecuali ya. Niki sejadah, niki kan sejadah. Sejadah, ha. Begaq kenceng nangin niki. Bau saq araq ni ya gesing kenceng. Ape aran ni terop ni ya ke. Ndeq naraq terop ni keras angin ya. Maraq nike. Napi baruq? Taoqn pengecualian adalah pada seang kance eleq puase, saq molakan puase. Lamun papah sembahyang, sekedar liwat araq doang leq angen temaraq baruq, batal langsung sembahyang. Laguq lamun puase, ndeqn batal. Atau leq tolak, ndeqn jatuh seang. Padahal wangen jaq mele seang doang seninen. Selame ndeqman tucapan, ndeq neman jatuh. Ie kenan syair baruq nike. Innal kalama lafil fuadi wa innama ju'ilal lisanu alaihi dalila. Kita lanjutkan jamaah sami, nggih. Nah, jadi pelungguh paham peluah antara tasawuf dengan pekih nike. Beda-beda. Hasad, dengki, selapuq sifat-sifat tercela akan sirna. Cara ente bersihan adalah dengan cara yang sudah diajarkan dalam ilmu tasawuf. Uli silaq istighfaran, ate angen tenike. Tentu dengan cara yang tertentu. Pelungguh mangkin pertanyaan embe toq aten teno, kan meno malik. Ibarat pelungguh teq bersihan tain manuk, bumbe toq tain manuk keno. Lamun ndeq taoq taoq tain manuk keno, ndeq taoq taoq najis, berembe taq ndeq bersihan. Mungkin pelungguh taoq isiq teq bersihan aiq. Laguq embe taoq tain manuk keno. Apakah eleq londong? Apakah eleq teras? Apakah eleq kecopong? Apakah eleq piring? Apakah eleq embe? Demikian halnya juga dengan hasad, dengki, takabur, riak, dan lain sebagainya. Cara ente bersihan harus taoq-taoq julu. Taoq najis batin eno adalah eleq batin. Mbe saq teparan batin, ate, istilah tiang pelungguh. Mbe saq teparan ate, itulah latifatul qalbi. Siapakah latifatul qalbi? Itulah wujud bukti daripada nur Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siri atas, siri atas. Pokok tuah taoq mangkin. Mbe taoq ate no, bawaq susu saq leq kiri, ukuran due nyari, letelah. Ye teistighfaran no. Ye neq tipaq, astagfirullahalazim mete. Jauq taiq sember, laguq mbeh gelin serok, ndeq niniq bersih. Nggih. Mbe saq taoq tain manuk kenu, ye siram, baruq mones, baruq bersih. Tain manuk eleq imen, besisin besoq naen. Ndak bisa. Demikian halnya juga dengan batin niki. Nggih, harus tetaoq. Nah, leq ne lah. Ye taoq saq aran latifatul qalbi. Ye taoq saq aran hasad nu. Ye taoq saq aran riaq nu. Ye taoq saq aran takabur, ujub, gadab, dan lain sebagainya. Eleq te taoq. Uli ye lah tipaqan bacaan nu. Astagfirullahalazim, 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 astagfirullahalazim. Terus menu. Jangkar pire kali, ha, entan dengan tajah leq tasawuf 5000 kali. Ha, 5000. Nggih. Kredit, nah, misal jelo ne 100, lemaq 100, terus, insyaallah jelap te mauq 5000. Sekarang 100 sepire laloq 100 pelungguh. Pelungguh metung kepeng semiliar pire jam kire-kire? Ndeq tao bedoe soalne ya. Ah, laguq nani araq eler mesin, nah, eler apa? Eler kepeng. Rrrr, ini mesin ndak, nah. Begitulah dia jamaah sami. Itulah cara yang diajar. Kita lanjutkan. Wa'lam, kata Imam Sayyid Amin Al-Kurdi selanjutnya, "Wa'lam annahu la syai'a minas syarri adarru minal hasad." Ndaraq kelengean saq lebih lenge malik leman hasad. Bije Nabi Allah Adam, Qabil, mateq adiqn Habil gara-gara hasad. Inilah bahayanya nama hasad. Pertama kali kejahatan leq bawon dunia penyebabnya no hasad. Makanya beliau pertama kali bun jelasan endah bahayanya hasad. Bahaya hasad nike silaq. No. Sehingga di sini dikatakan la syai'a minas syarri adarru minal hasad. Ndaraq kejahatan, ndaraq kelengean saq lebih bahaya leman hasad. Li'annahu yuqi'ul hasida fi khamsi uqubatin qabla an yasila ilal mahsudi. Bahaya saq aran hasad. Bahayanya akibat atau azab bahasa kasar silaq. Akibat yang akan diderita, yang akan dialami oleh orang yang hasad di dunia nike, belum di akhirat, di dunia doang. Pertama adalah ghammun la yanqati'u. Ini kah susah. Istilah dokter nek taek daraq no bareh. Ya, taek daraq karena ghammun la yanqati'. Kesusahan, kegalauan yang tidak putus-putusnya. Dengan sirin solah montor, dengan sirin taek balen, nie sirin taek daraq. Coba aja dulu. Itu namanya ghammun la yanqati'. Dengan solah tangkung, parane dengan sombong. Macam mahunin silaq. Itulah akibat, itu ukubat, itu siksa leq bawon dunia. Ndeq niniq tenang je dengan hasad silaq. Justru bersyukur silaq. Araq semeton jari keluarga araq antara, alhamdulillah. Sang ye je araq toto peliwat lemaq kan meno. Ye te uni mule. Nggih. Nah, sehingga kata Al-Maghfurlah Bapak Maulana Syekh dulu ternyata ada di kitab ini juga. Karena kitab ini juga diajarkan oleh Bapak Maulana Syekh dulu, tapi di orang-orang pilihan beliau. Jadi Al-Maghfurlah, ajahan kitab ni jam 10 malam dengan kanggo mulai, ning kanggo mulai leman jam maghrib. Jam 10 kelem, bu tepeleq. Tepeleq dengan saq kanggo ngaji. Oh, lantai due. Ni kanggo tedengah meno. Karena bahaya, memang kitab bahaya ni. Ha, laguq tiang jamaq-jamaq tat bahasa, tat bahasa saq bahaya meno kan. Tepeleq-peleq meno, nggih. Itulah sebabnya Al-Maghfurlah pernah ngaji. Napa katanya? Bahwa, mene, apabila telu ate eleq semeton jari, berarti tiang pelungguh nike seolah-olah ndeq terede atas nikmat Allah saq wah nican eleq sopoq panjak nike. Tiang jari dengan sugih, sai ican kekayaan? Kan Allah. Bu pelungguh telu ate, berarti pelungguh tidak ridho dengan qada dan qadar Allah. Ndeq lulus leq rukun iman saq kelime no. Ie taoq bahaya. Lebih jelas almaghfurlah Bapak Maulana Syekh mengatakan seolah-olah dengan no ie protes Allah. Seolah-olah pelungguh saq hasad, nauzubillah, tiang pelungguh saq hasad, dengki, nauzubillah, protes leq Allah Taala. Kita kritisi Allah Taala. Ndeq setuju tipaq keputusan Allah saq jarian panjak lebih kance tiang pelungguh. Ie basen almaghfurlah Bapak Maulana Syekh dulu, ternyata ada di kitab niki. Kita lanjutkan, lima bahaya azab di dunia bagi orang yang hasad. Pertama, ghammun la yanqati', ndeq nini putus susah. Ya, susahan maraq model baru. Wa tsaniha musibatun la yu'jaru 'alaiha, penyusah saq ndeq mauq pahale. Pelungguh sabut susahan, susahan diriq saq ndeq rajin sembahyang berjamaah. Ah, bagus eno jaq. Pelungguh susahan diriq saq ndeq wah mauq ngorban-ngorban. Wah umur 60 taun, lamun ndeq mani mauq ngorban, susah. Ie damun piaq angen bilang malem. Ie tendo enggaq lain angen, kenyesel ke ndeq ngorban. Padahal alhamdulillah HP aji 5 juta. Montor anak aji 30 juta. Bu ngorban hanya 2 juta setengah ndeq kemampu. Iya, itu namanya musibah yang yu'jaru 'alaiha. Penyusah saq mauq pahale. Ndeq selapuq penyusah mauq pahale. Araq model penyusah saq ndaraq maun ape-ape, justru dose maun. Itulah orang-orang yang hasad. Iya, kena musibah la yu'jaru 'alaiha. Masa kau kanduq ni, Adus? Asa kanduq no wah jam 2 ni. Ya. Ini separuh pengajian, beloqan tan ngaji tuan guru ni, masa kanduq, nah siap ni. Kira ngoneq te ngaji beloq-beloq. Alah, ya. No, kedua no akibat. Yang ketiga adalah muzimmatun la yuhmadu 'alaiha, yaitu kehinaan, perbuatan saq ndeq solah yang tidak ada orang yang suka padanya. Sai oq demen teq boyet hasad? Ndak ada orang yang suka. Karena satu pun tidak ada yang la yuhmadu biha, tidak ada yang memujinya, tidak ada yang suka padanya. Lamun wah manusia ndaraq suka, apalagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang ketiga. Yang keempat, an yuskhata alaihi rabbu, temeriq tisi Allah Ta'ala. Dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi orang yang memiliki sifat hasad. Yang kelima, wa khamisuha an yughlaqa alaihi babut taufiq. Tetutup ate angen isiq Allah sehingga sekat mele gaweq pegawean solah. Ye wah akibat dengan saq hasad, nauzubillah. Lebih bahaya lagi niki. Qala ba'dul arifin. Orang-orang yang arif billah. Atas si ulama aran arif billah nu. Wah, hebat luar biasa. Salasatun la tustajabu da'watuhum. Telu dengan ndeq tekanggoq doa ni siq Allah. Araq telu dengan saq ndeq neq teistijabahan doa. Telu dengan saq ndeq neq tekabulan doa ni siq Allah. Mbe saq telu nike? Man kana fi qalbihi hasadun lil muslimin. Dengan saq araq eleq ate nu telu ate tipaq batur semeton jarin saq pade Islam. Maraq base kasar neq kowok biwih ndeq tekanggoq doa tisi Allah Ta'ala. Lamun tekembe, lamun anyaman sifat hasad. Ada rugi dunia akhirat aran hasad, ain petelang ndeq anyam eleq ate. Yang kedua yang tidak akan dikabulkan doanya, akilul haram. Dengan saq keluran daharan, nauzubillah, barang-barang haram. Iya, tak masalah nggih. Yang selanjutnya adalah wa muksirul ghibati, saq begosip, lueq begosip. Nah, itu namanya banyak begosip, juga termasuk orang yang tidak dikabulkan doanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memperbanyak ghibah. Ghibah artinya an yazkura akhaka wa huwa yakrah wa huwa ghaibun. Artinya adalah sebut ceritaan te kelengean dengan apabila ne araq leq julut silin. Itu namanya gibah. Nah, mangkin secara Al-Qur'annya, secara hadisnya, tidak selamanya gibah itu menjadi dosa. Araq kalen gibah jari pahale. Teceritaan kelengean dengan ndeq selamen jari dose, laguq araq kalen jari pahale. Meno endah sakiti dengan, ndeq selame sakiti dengan mauq dose, araq kalen sakiti dengan mauq pahale. Ilmu dengan jari dokter ni. Ane pelungguh sakit, apa tepetaq siq dokter, buit tetonjoken. Ya Allah, apa namanya niki, tempus. Sakit na taun ndeq? Sakit lah. Laguq sipin nanti. Terabalung te ngamuk. Nah, berapa banyak para polisi, orang-orang yang hebat, dokter sendiri yang tempus sekedar boya jarum doang kabur. Ndeq perase sila. Lebih-lebih malik teoperasi. Ya Allah. Nggih, operasi. Atau saq tejait-jait no. Atau bije jari bayi baloq pelungguh tatkala sunat. Apa mut peleng? Bulu no. Telor mut peleng. Coba juru. Sakit, saya kena dia sakit, ada saq ngajak nano. Tesunat sakit, tesuntik sakit, teimpus sakit, teoperasi sakit, tejait sakit. Laguq apa dose mauq dokter? Pahale mauq. Apa sebab? Sakit semendaq, laguq kewajiban seumur idup bebas. Sebab peleng telor sakit memang. Sagu semendaq, seminggu, 2 minggu sakit, seumur idup bebas leman kewajiban. Meno endah saq aran gibah. Meno endah saq aran ceritaan kelengean dengan araq kalen mauq pahale. Itulah makanya kesimpulannya ada enam. Al-qadhu laisa bighibatin fi sittatin. Araq enem keadaan apabila ceritaan kelengean dengan mauq pahale. Mutazallimin wa mu'arrifin wa muhazziri wa limuzhirin fisqan wa mustaftin wa man talabal i'anata fi izalati mungkari. Coba para-para pengadilan, selapuq pengadilan saq araq leq bawon dunie, ape bun sebut kesalahan dengan, bun sebut pengadilan-pengadilan no? Kelengean dengan. Ne wah maling, tok-tok, penjare 2 taun. Ne wah kembe, wah korupsi, pire? 17 taun, tok-tok. Kelengean doang gawen hakim-hakim no pelungguh. Lamun dengan ndeq engkah tu engkah ilmu. Lamun ye engkah ilmu, parane setiap menceritakan kekurangan orang akan jadi gibah, akan menjadi dosa. Ada kalanya menceritakan kekurangan, aib seseorang mendapat pahala. Mbe lengan te mauq pahale? Sebab saq ceritaan lagi rang ngakalan tie. Sai ndeq wah tipu tie, pak kepale doang bau nakalan tie. Wah saq selapuq jamaah taun, engkah mauq dose, engkah tao gaweq dose. Engkah tao nipu, soal selapuq dengan taoq wah. Nyobaq jok Pak Kades, "Eh, maaf, semetonnya kelut kosong nih." Borongan mauq meno kan. Itulah hikmahnya semua orang tahu. Itu namanya wali muzhirin fiskon, dengan saq wah kelebihan lalo. Wah kelewatan, kelansotan, ke maksiat saq wah gawe, mauq pahale ceritaan. Adin saq kembe, adin saq nie dengan no, selapuq dengan taoq, apabila no selapuq dengan taoq kelengean, dengan no saq gaweq lenge, engkah tao gaweq lenge, soal engkah naraq tao ne akalan. Engkah naraq ne tao tipu. Itulah namanya al-qadhu laisa bighibatin fi sittatin. Yang pertama, mutazallimin, orang yang zalim. Pelungguh dizalimi. Kalau mutazalimi mesti becerite. "Assalamualaikum Pak Kepale, berembe?" "Anu, baitang ketanak sare nu." Wah, sebutan ke kelengean dengan bersebutan nu. Dipanggil oleh Pak Kepale Dese. Tulakan tanak dengan. Nah, da, seterusnya. Tulakan. Kan engkah gaweq dose jari. Kah tao zalimi deng. Selanjutnya adalah wa mu'arrifin. Mu'arrif ini biasa terjadi di ahli hadis. Ye kenen mu'arrif. Li ahli hadis no seorang syekh, seorang ulama, sampean disebut kelengean. Sampean untuk membedakan yang lain. Misalnya A'mash. A'mash nu artin saq terganggu penenteng, A'mash namanya. Leles bahasa saya. Apa bahasa pelungguh leles? Ye ngelek-ngelek diri penenteng no. Apa bahasa pelungguh? Leles bahasa ke tiang tu. Memes, biaran A'mash no. Karena di ahli hadis misalnya Fauzi. Saq aran Fauzi ni kelueq. Satu saq aran Fauzi. Bu Fauzi sambil riwayatan hadis ni. Air Fauzi beleq Pongkel misal. Itulah jadi pembeda Fauzi-Fauzi yang lain. Ye kena neno, ya. Kalau kena beleq kan bagus no. Kurangan nyawa ya. Misalnya Fauzi saq buta misal. Kasebut te kekurangan batur no. Tapi menyebut kekurangannya adalah demi terjaganya marwah daripada hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu khusus diaji dalam ilmu mustalahul hadis, bab al-jarhu wat ta'dil. Ditelanjangi sila. Justru salaq tepete tu jaq pelungguh. Ndeq kena tepete, salaq tepete. Supaya apa? Untuk terjaganya hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Misalnya nama ahli hadis, perawi hadis, misalnya namanya, apa misalnya aran? Hah? Arifin misalnya. Aran ahli hadis ni Arifin. Selapuq teketuan, nunasan julu. Kenal ni aran Arifin ni? Kenal. Tetun rajin ngaji. Ah, iya sandiq taoq dia. Salaq tepete. Kekurangan teno tepete. Tetu ndeq Arifin ni ahli hadis. Tetu ndeq Arifin ni bedoe guru aran ni. Tetu ndeq Arifin ni adalah bedoe wah ngaji sekian tahun. Mungkin ndeq bedait kance syekh ini. Dicari kekurangannya jamaah sami. Berembe entan adeq dengan ni tetu-tetu hebat. Tetu-tetu luar biasa. Itu semua adalah demi kemarwah daripada kesahihan hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya adalah muhazir. Belok ni ke sana meninggih. Misal oleh mak lanjutan. Nah, itulah dia ya sami pengajian kita masalah, apa namanya, masalah hasad, panjang lebar juga masalah hasad nike, bahwa orang yang hasad nike, dengki nike adalah leq dunia lime akibat pegawean saq hasad, meno endah sekata ba'dul arifin, orang yang hasad tidak akan dikabulkan doanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan tiang pelungguh terjaga, terpelihara dari sifat hasad. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان، ونور وجوهنا بنور العرفان. اللهم علمنا علوم الحديث والقرآن. اللهم لا تدع لنا في مقامنا ذنبا إلا غفرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. آمين. سر الفاتحة.